kõvertöötleja ehk curl modifier on selline asi, et ühe objektiga saab teise kuju väänata. Konkreetselt siis saab võre objekti kuju väänata kõvertüüpi objektiga. Siin on mul üks võre objekt, mis on enam-vähem koonus. Ja ma tahan sellest teokarpi saada. Siin on mul valmis modelleeritud üks kõver, mis peaks sellise spiraalse kuju andma. Nüüd võtame kõigepealt võre objekti. Paneme külge curve modifieri. Ja määrame nüüd ära, et milline objekt seda väänama hakkab. Ja tulemus on siis selline.